Aphrang nangli ali churi dam nangli Bongo Sena sena toidun nangli. Nangli Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena, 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 Bongo Sena. Down with Bongo Sena. Yes. Tovar kedo-an ne chevar thu phit. Sir, non-tribal issues bang. Non-tribal atum pen netum ke pubomlo kai. Non-tribal issues bang, non-tribal. Ka kethan nangji, kangthan nangji Tuliram Ronghang. Non ke issues bang avekedetlo nangtum ke anta. Ha? Nang ingthan nangji pu ke avekedetlo non bang ke. Ingthanpo lake. Kangthan nangji ke, kangthan nangji, tha me ingthan var chokji ma. Alo selam nanglang bo. Kalang, kalang. Alo selam nanglang bo. Issues bang. Paragraph 2, subparagraph 7 ne. Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang alongsi dolo le. Hala alo selam ledet ke. Alo selam le tik ke ingthan no. Tuliram Ronghang arju ma he lang. Nangtum issues bang ave. Jongsi ingthan varet me pute nangli paper ingthan varet re de. Ingthan non nangli. Nanglitum issues bang people nangli ingthan non. Nangtum issues ingthan non, non ba ingthan non nangli. Nangtum issues bang ingthan people nangli un-e. Nangtum issues bang people alo vedet ke ante. Alo selam ledet ke. Netum High Court pen netum order chebe pass lo ke ante. Alo selam det tik ke administration keklem un-e. Administration ke hedi law pensi keklem. Government ke. Administration man klempo. Lake election kehai atum. Law paper selam ledet. Te nangtum ke hanghe detlo boron bang ke. Hanglo. Hanghe sir. Non ta issues dong ave ke. Lake tok-etlo, memorandum along ta do. Paragraph 2, subparagraph 7 pu toklo. Awareness bang pipon-ik detlo sir nangtum. Pudetlo, paragraph 2, subparagraph 7 pulote pilo. Pilo, daksi do-etlo. Daksi do-etlo. Daksi do-etlo. Athema amen ingthanji pulote alo along tokte pinlo si kangthan unpo. Tuliram Ronghang arju hem thalang niki. Ha? Kopusi kangthan unpo. Tuliram Ronghang ingthan nonte. Alo bang ke bang ingthanthe. Alo ta selam ledet. Issues bang nangtum people issue lo lahelo. Sir. Paragraph 2, subparagraph 7 helo issue lo. Lake kaita netum ke doverlo lake. Ave sir, non phong nangtum pini kaningje soklo, non memorandum along ta do. Chobai sir. Memorandum nangpeklang nang. Lason lu nangnelo, yo. Article 2, paragraph 7. Tuliram Ronghang arju hem sir. 244A. Issues bang nangtum changes bang kosonsi dokok ma laso bang si. Issue ta change si lo ti. Lake, paragraph 2, subparagraph 7. Mandate. Sixth Schedule alongsi do. Sir, laso bang awareness nangtum nong nangli nangtheklongle pinle toktedet. Sir, pilo nangli laso, pore. Sir, laso awareness bang nangli ta chipilu nangne. Laso awareness bang nangli chipilu nangne. Dei. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli ta chipilu nangne. Sir, komat along idu, sir? Nanglilo. Non te avedet pu nangli pubom ke. Konatlo, sir, nangli nephan? Lake mati. Non ta nangpeklang awareness pipo si pi ke. Acha, atam avelo hala abang ke nanglitum pine do ma nang-arjuji. Sir, nangli pipo si neli question abang nangthak ke. Sir, nangli pipo si question nangthak ke lo, sir, neli karju. Nangthak-etlo ke, nangpeklang-etlo ke. Awareness nangtum pipo si. Nangpeklang-etlo ke. Awareness kaita pibomlo ke. Tuliram aphan pipo arju haihedet. Awareness nangliphan pipo Tuliram aphan arju haihedet. Nangli Tuliram aphan. Aphrang ke Sixth Schedule Tuliram si nangtoidun bodi. Aphrang ke nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoidun nangli. Sixth Schedule si nangli Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Aphrang ke Sixth Schedule si Bongo Sena, nangli ke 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 Bongo Sena, Bongo Sena. Down with Bongo Sena. Yes. Chok sir, nangliphan ka media lagi.